Seamus, nachil? Chun tú mu sé síle? Tá sé có deasbúla le tar éis an seachtain ag scríomhar lína. Tá cuma all an airt? Islám. Má híam 6 nervhí seach chuí seo chun a bheith ómláán fear nach leat. Ní ra mé riamh date mar seo le Stráinséir. Plus go féin Stráinséir, Dáinséir agus réile. Ach, ba mi sásta go bhfuil seo lán sláán. Crénú i lár na barca agus na slúite ag spaisteoir ach tart, ní bheith triblód ar bheith goin. So, muid an seo le céile. An gapan tú go bhfuil mé álann sa bhíorthail. Is féidir leat bheith macánta faoi, tá sé tábhachtach bheith macánta. Well, hi. Well, hi. Tam na warhí. Chaithí mé má antí na bhailú. Go bhreail an fannacht an seo agus leir leat níos mó ach bard am imacht. Ach, ba mé sásta dul in áit níos ciúna a nacht ar a 8 o'clock, féidir? Well, yeah. Sin mo cheola, seolta chugad an éis. Airplane mode yna, ciún, cosú latsa. Is féidir le náir nach le líon dinner. Dinner? Beici mé nach tú, ar a 8 o'clock, 9 dénach. Mé clúg mór leis. Hey, Putsy. No. Listen up, man, right? I'm after being shot up in the park. Yeah, some foreign bird. Hungarian, maybe, yeah. She was mad out of it. Yeah, grand job. Yeah, right. Yeah, all right, talk to you later. Yeah. Yeah, no, you better bring it, yeah. Okay, all right. Bye. Brunner, dog me mo. Síle nach cha. Is Seamus